Diolch yn fawr am y cyfle i arwain eich HEDDIW heddiw. Byddwn yn ystyried y perl a'r trysor mwyaf gwerthfawr sy'n gennym yn Iesu. Mae'n ddatganiad mawr, oherwydd byddai sawl un yn siŵr o holi sut all Iesu fod yn drysor. Dewch i ni fynd i Efengyl Mathew, pennod y 30 adnodau 44 hyd 58, sy'n datgelu hynny gan gyfeirio at ddameg y trysor cudd, dameg y perl gwerthfawr a dameg y rhwyd. Mae'n am gychwyn gyda dameg y trysor yn adnod 44. Mae teyrnasiad yr unefol fel trysor wedi guddio mewn cae. Dyma rhywun yn ei ffeindio ac yn ei guddio eto, wedyn mynd yn llawen a gwerthu popeth oedd ganddo er mwyn gallu prynu'r cae hwnnw gan ddyfynu o Beibl.net. Mae'n siŵr bod gennym drysorau dirifedi a bod y gair trysor yn golygu rhywbeth gwahanol i bob un ohonom. Rwy'n ystyried fa anwyliaid yn deulu a chyfeillion yn drysorau. Gall feddwl bod arian a chyfoeth yn drysorau, ac yw ceir yn y gair trysorlus megis canhellor y trysorlus sy'n byw yn 11 Stryd Downing, Llundain. Gall olygu trysorau diwylliannol a threftadaeth fel gweithiau celf a chelfyddyd, archifau, llawysgrifau, llyfrau a mapiau, a gedwyr mewn trysorfa megis yn Llyfrgell Genedlaethol Cymru, Aberystwyth. Mae'n air a ddefnyddir mewn digwyddiadau megis helfa drysor, pre mae angen dilyn a datrys nifer o gliwiau sy'n arwain at ennill y trysor. Gellir ei ddefnyddio hefyd yn derm trosiadol. Mae casgliadau o erthyglau a gyhoeddir fel llyfr neu yn gylchgrawn yn aml yn dwyn y teitl trysor fel yn achos trysorfa'r plant. Cyhoeddwyd trysorfa'r plant ar ran Undeb y Methodistiaid Calfinaidd rhwng 1862 ac 1910, a gwerthwyd dros 1,5 miliwn o gopïau. Thomas Lee oedd golygydd cyntaf y cylchgrawn a dweinir yn gylchgrawn misol i blant Cymru, a by'r parch W. Nantlais Williams hefyd yn olygydd am gyfnod. Roedd ei gylchrediad yn sylweddol ymhlith darllenwyr o bob enwad, gan ddeall bod ei gylchrediad erbyn 1881 yn 40,000 o gopïau'r mis. Cofiaf weld sawl copi pan roeddwn yn gyfrifol am ystyrfeydd y casgliadau yn y Llyfrgell Genedlaethol, a rhyfeddu at werth a dylanwad y cylchgrawn allweddol hwn yng Nghymru yn ail hanner y 4edd ganrif o 15 a dechrau'r 20edd ganrif. Cerigai'r trysor hefyd yn heitl sawl nofel, ac mi wnaeth hynny fe atgoffa am deitl un o nofelau adnabyddus T. Llew Jones i blant, Trysor y Môr Ladron. Cawn ddilyn yn ei nofel Hynt a Helynt yr Harry Morgan, y môr leidr o Gymro o bob cam o'r fenni i'r ynysoedd y Caribi. Mae'n siŵr mai Treasure Island yw un o'r nofelau enwocaf yn y Saesneg sy'n cynnwys y gair trysor. Nofel antur gan yr awdur Albanaidd Robert Louis Stevenson, sy'n adrodd stori am fôr ladron yn chwilio am air cuddiedig. A daw hynny a ni nôl yn daclus at y geiriau trysor wedi cuddio yn adnod 44. Nid yw'n cyfeirio at y trysorau a gyfeiriais atynt yn barod, ond at y trysor mwyaf gwerthfawr erioed. Meddyliwch am deyrnas nefoedd yn drysor sy'n gyddiedig mewn cae. Mae'r rhywun yn dod o hyd i'r trysor ac yn ei guddio drachefn oherwydd nad yw am fod hebddo. Mae'n llawen hau canfod y fath drysor ac yn barod i werthu popeth fel y gall prynu'r cae hwnnw sy'n cynnwys y trysor fel na fydd byth heb y trysor amhrisiadwy hwnnw. Iesu yw'r trysor yn adnod 44 ac mae'n drysor cuddiedig hyd nes y sylweddolwn ei werth a'r Iesu yn datguddio ei hun i ni. Dyna pryd y gwelwn y trysor. Y gwelwn Iesu yn ein meddwl a'n calon a sylweddoli bod popeth rydym ei hangen yn Iesu ac na allwn fod na byw hebddo. A mae'n drysor nad ydym am ei golli, ac mae'r sawl sy'n dod o hyd i'r trysor felly ni guddio cyn gyntedd y ffosib drachefn yn y cae fel na all neb ei gymryd oddi wrtho neu wrthi. Yna, mae'n penderfynu gwerthu popeth i fod ar modd i brynu'r cae hwnnw fel bydd heb y fath drysor gwerthfawr. A mae'n barod i rannu'r trysor gydag eraill, cymaint i'w gwerth y trysor. Dyna'r effaith mae Iesu yn ei gael ar y rhai sy'n ei ddarganfod. Nid ydynt am ei golli ac yn barod i wneud popeth i'w gadw gan gynnwys gwerthu popeth. Maent yn barod i'w rannu
fel ei fod yn ganolbwynt bywyd pob un sy'n ei ddarganfod. Dychwelwn at Mathew, pennod 13, ac at yr ail stori, sef dameg y perl gwerthfawr, yn adnodau 45 a 46. Mae teyrnasiad yr unefol hefyd yn debyg i fasnachwr yn casglu perlau gwerthfawr. Ar ôl dod o hyd i un perl arbennig o werthfawr, mae'n mynd i ffwrdd ac yn gwerthu'r cwbl sy'n ganddo yn mynd gallu prynu'r un perl hwnnw, gan ddyfynu eto o Beibl.net. Mae'n siŵr y gwyddom am aelodau o'n teuluoedd sydd â chadwyn o berlau gwerthfawr, a mae rhai perlau yn fwy gwerthfawr nac eraill yn dibynnu ar darddiad y perl. Y perl mwyaf gwerthfawr yw rhai prin ac ynhyrchu'r naturiol mewn cragen wstrus. Ceir perlau eraill ac ynhyrchu'r hefyd gan wstrus, ond sy'n llai gwerthfawr oherwydd ymyraeth dyn yn y broses o'i cynhyrchu. Ceir perlau mewn amrywiaeth o liwiau, megis coch, du, glas, gwyrdd a gwyn. Yr olaf yw'r lliwiau'r perlau mwyaf cyfarwydd, a chofiaf fy niweddar fam yn gwisgo gyda balchder cadwyn o berlau etifeddodd gan ei modryb. Mae'r gair perlau yn atgoffa hefyd o record feinil sydd gen i yn fy nghasgliad o recordia gartref, sef y Persgotwyr Perl, opera enwog tair act y cyfansoddwr Ffrengig Georges Bizet, a'r libretto gan Eugene Cormon a Michel Carré. Dyna rhai enghreifftiau wrth feddwl am berlau yn hermau'r byd hwn, ond nid dyna'r perlau sydd yn adnodau 45 a 46. Cyfeirir at un perl arbennig o werthfawr, a'r perl amrysiadwy hwnnw yw Iesu Grist. Dywed Iesu nad yw'r masnachwr yn gwerthu'r perlau llai gwerthfawr sydd ganddo. Perlau na fyddai'n dyfaru ei gwerthu, i brynu'r un perl mwyaf anhygoel ddaeth o hyd iddo. Na, ei glirau ei fod yn gwerthu'r cyfan o'r perlau sydd ganddo, ei holl berlau ac nid y rhai llai gwerthfawr yn unig. Mae'n aberthu'r casgliad cyfan mwyn cael yn ei feddiant y perl gorau un. Mae'r ddameg yn cynnig bod y masnachwr yn ymwybodol bod perl gwell i'w gael yn rhywle, hyd yn oed cyn iddo ei ddarganfod. Mae'n dangos dylanwad Iesu ar y masnachwr, sut y daeth Iesu nid yn unig i'w fywyd, ond yn ganolbwynt ei fywyd, ac iddo sylweddoli na allai fyw heb Iesu. Wrth i ni ystyried aberth y masnachwr, mae'n bosib ein bod yn rhyfeddu at ei weithred ac yn meddwl am ein haberthiadau ninnau yn ddilynwyr Iesu ac yn Gristnogion. A wnaethom roddi'r cyfan a fedrwn i ddilyn, ei adnabod ac yng ngeiriau emyn adnabyddus angryffus aros yn ei gariad ddyddiau foes. Pan gyfarfyddwn gydag Iesu yn ein meddwl a'n calon ac yn ei dderbyn yn ganolbwynt bywyd, rydym yn dechrau deall gwir arwyddocad y perl yn adnodau 45 a 46. Cyfeiriais at y ddameg y trysor cudd a dameg y perl gwerthfawr. Dwy ddameg o blith rhyw 30 ohonynt, gofnodwyd ar gof a chadw yn yr Efengylau. Efallai eich bod yn meddwl beth yn union yw dameg. Dywed Morris Loder yn ei gyfrol ardderchog Efengyl Mathew, na chawn gwell diffiniad o beth yw dameg nag un A.M. Hunter. Cyffelybiaeth wedi ei chymryd o fyd natur neu o fywyd beunyddiol, gyda'r bwriad o egluro rhyw wirionedd ysbrydol ar y dybiaeth fod yr hyn sy'n dal dŵr yn y naill fyd yn dal dŵr hefyd yn y llall. Dewch i ni felly ddychwelyd at Mathew pennod 13 ac am ein dameg olaf, sef dameg y rhwyd yn adnodau 47 hyd 52. Unwaith eto, mae teyrnasiad yr unefol yn debyg i rwyd sy'n cael ei gollwng i'r llyn a phob math o bysgod yn cael ei dal ynddi. Mae'r pysgotwyr yn llusgo'r rhwyd llawn i'r lan. Wedyn, mae'r pysgod da yn cael ei cadw o'i storio, ond y pysgod diwerth yn cael ei taflu i ffwrdd. Dyna fydd yn digwydd pan ddaw diwedd y byd. Bydd yr angylion yn dod i gasglu'r bobl drwg o blith y bobl wnaeth beth sy'n iawn, ac yn eu taflu nhw i'r ffwrnais dan, lle fydd pobl yn wylo'n chwerw ac mewn artaith. Ydych chi wedi deall hyn i gyd, gofynodd Iesu? Ydyn, meddyn nhw. Yna meddai wrthyn nhw. Felly mae pob arbenigwr yn yr ysgrifau sanctaidd sydd wedi ymostwng i deyrnasiad yr unefol fel perchenog tir sy'n dod â throsorau newydd a hen allan o'i ystordi, gan ddyfynu eto o Beibl.net.
Dyma'r ddameg olaf yn y triod, o ddamegion byrion, o gefndir tra gwahanol i'w gilydd, sy'n diweddu pennod 13. Yr hyn a gawn yma yw cyfeiriad at daith olaf pob un ohonom. Mae Iesu yn cyffelybu teyrnas nefoedd gyda chriw o bysgotwyr yn taflu ei rhwydi allan i ddyfroedd llyn ac yn dal bob math o bysgod. Unwaith bod y rhwydi yn llawn, maent yn ei tynnu'r lan ac yn didoli ar rhannu'r pysgod. Rhoddir rhai da sydd i'w cadw mewn bwcedi tra bod y pysgod diwerth yn cael ei taflu. Dyna fel y bydd hi ar ddiwedd oes pob un ohonom. Bydd yr angylion yn mynd allan ac yn casglu'r bobl dda i'w cadw, ac yn casglu'r bobl ddrwg o blith y bobl dda ac yn ei taflu i'w ffwrnais o dan. Byddent yn uffern, yn wylo, ac yn dioddef poenau dychrynllyd a'r boen fwyaf un, sef ei bod yn sylweddoli'n llawer rhy ddiweddar i ddilyn y llwybr anghywir ac nid llwybr Iesu. Yr hyn y ddeallwn yn stori rhwyd yw bod gan deyrnas nefoedd drefn, a hynny'n cynnwys y broses o ddidoli. Roedd y rhwydi'n llawn y bysgod o bob math, a bydd rhaid didoli rhwng y pysgod da a'r pysgod gwael. Dyna awneir gyda'r Cristion, y rhai sy'n credu ei bod yn Gristnogion, a'r rhai nad ydynt yn Gristnogion. A mae'r gwir Gristion yn rhoi Iesu yng nghanol cylch bywyd. Mae popeth arall mewn bywyd, megis teulu, arian, gwaith, addysg, hamddena a'r person ei hunan yn cylchdroi o gwmpas Iesu. A mae rhai sy'n credu ei bod yn Gristnogion, a rhai nad ydynt yn Gristnogion, yn dal yn rhoi'r hunan yng nghanol cylch bywyd. Mae popeth arall mewn bywyd gan gynnwys Iesu yn cylchdroi o gwmpas fi. Gwyddom o fod yn wir Gristnogion, pa rai yw'r pysgod da caiff ei cadw. Hwy sy'n etifeddu'r deyrnas. Gwyddom pa rai yw'r pysgod gwael. Hwy sy'n cael ei gwaredu ac uffern i'w etynged. Ac yna daw'r glec, yng nghwestiwn Iesu yn adnod 51, yn holi, ydych chi wedi deall hyn i gyd? A chwythau'n ateb, ydyn, tra mewn gwirionedd, a maent yn dal heb ddeall neges Iesu go iawn. Sut y gwyddom hynny? Cyfeiria chi at adnodau olaf pennod 13, sy'n nodi hynny mor gynnil ac eglur gan ddyfynu eto o Beibl.net. Pan oedd Iesu wedi gorffen dweud y straeon yma, aeth yn ôl i Nasareth, lle cafodd ei fagu. Dechreuodd ddysgu'r bobl yn ei synagog ac roedden nhw'n rhyfeddu ato. Ble gafodd hwn y fath o'i dhineb a'r gallu yma i wneud gwirthiau, medden nhw? Ma Basair ydy e. Ond nid Mair ydy e fam, ond nid Iago, Joseph, Simon a Judas ydy e frodyr. Mae chwiorydd i gyd yn byw yma, felly ble gafodd e hyn i gyd? Roedden nhw wedi cymryd yn ei erbyn. Ond dyma Iesu'n dweud wrthyn nhw, mae proffwyd yn cael ei barchu ym mhob man, ond yn yr ardal lle cafodd ei fagu a chan ei deulu ei hun. Wnaeth Iesu ddim llawer o wirthiau yno, am eu bod nhw ddim yn credu. O glywed, gwrando, deall a gweithredu ar dameg y trysor cudd, dameg y perl gwerthfawr a dameg y rhwyd. Gwyddom mae'r Iesu yw canolbwynt bywyd y Cristion. Diolch yn fawr i chi am eich gwrandawiad, gan obeithio i chi gael bendith am cyflwyniad yn syliedig ar Mathew pennod 13, adnodau 42 hyd 58.